الله الذي أمرنا بشكر الوالدين وإحسان إليهما وحثنا على اغتنام برهما وصناع المعروف لديهما وندبنا إلى خفض الجناح من الرحمة لهما إعظاما وإكبارا وأوصانا بالترحم عليهما كما ربيانا صغارا اللهم فارحم والدينا اللهم فارحم والدينا اللهم فارحم والدينا واغفر لهم وارحمهم وارض عنهم رضا تحل به عليهم جوامع رضوانك ومواتنا عفوك وغفرانك وتحلهم به دار كرامتك وأمانك وأدر به عليهم لطائف برك وإحسانك اللهم اغفر لهم مغفرة جامعة تمحو بها سالف أوزارهم وسيئ إصرارهم وارحمهم رحمة تنير لهم بها المجع في قبورهم وتؤمنهم بها يوم الفزع عند نشورهم اللهم تحنن على ضعفهم كما كانوا على ضعفنا متحننين وارحم انقطاعهم إليك كما كانوا في حال انقطاعنا إليهم راحمين وتعطف عليهم كما كانوا علينا في حال صغرنا متعطفين اللهم احفظ لهم ذلك الود الذي أشربته قلوبهم والحنانة التي ملأت بها صدورهم واللطف الذي شغلت به جوارحهم واشكر لهم ذلك الجهاد الذي كانوا فينا مجاهدين ولا تضيع لهم ذلك الاجتهاد الذي كانوا فينا مجتهدين وجازهم على ذلك السعي الذي كانوا فينا ساعين والرعي الذي كانوا فينا راعين أفضل ما جزيت به السعاة المصلحين والرعاة الناصحين اللهم برهم أضعاف ما كانوا يبروننا وانظر إليهم بعين الرحمة كما كانوا ينظروننا اللهم هب لهم ما ضيعوا من حق ربوبيتك بما اشتغلوا به في حق تربيتنا وتجاوز عنهم ما قصروا فيه من حق خدمتك بما آثرون به في حق خدمتنا واعف عنهم ما ارتكبوا من الشبهات من أجل ما اكتسبوا من أجلنا ولا تؤاخذهم بما دعتهم إليه الحمية من الهوى لما غلب على قلوبهم من محبتنا وتحمل عنهم الظلمات التي ارتكبوها فيما اجترحوا لنا وسعوا علينا والطف بهم في مضاجع البلا لطفا يزيد على لطفهم في أيام حياتهم بنا اللهم وما هديتنا له من الطاعات ويسرته لنا من الحسنات ووفقتنا له من القربات فنسألك اللهم أن تجعل لهم منها حظا ونصيبا وما اقترفناه من السيئات واكتسبناه من الخطيئات وتحملناه من التبعات فلا تلحقهم منا بذلك حوبا ولا تحمل عليهم من ذنوبنا ذنوبا اللهم وكما سررتهم بنا في الحياة فسرهم بنا بعد الوفاة اللهم ولا تبلغهم من أخبارنا ما يسوءهم ولا تحملهم من أوزارنا ما ينوءهم ولا تخزهم بنا في عسكر الأموات بما نحدث من المخزيات ونأتي من المنكرات وسر أرواحهم بأعمالنا في ملتقى الأرواح إذا سر أهل الصلاح بأبناء الصلاة ولا تجبهم منا على موقف افتضاح بما نجترح من سوء الاجتراح اللهم
ختما وما تلونا من تلاوة فزكيتا آمين وما صلينا من صلاة فتقبلت آمين وعملنا من أعمال صالحة فرضيت آمين وتصدقنا من صدقة فنميت آمين فنسألك اللهم أن تجعل حظهم منها أكبر من حظوظنا آمين وقسمهم منها أجزل من أقسامنا آمين وسهمهم من ثوابها أوفر من سهامنا آمين فإنك أوصيتنا ببرهم وندبتنا إلى شكرهم آمين فأنت أولى بالبر من البارين وأحق بالوصل من المأمورين آمين اللهم اجعلنا لهم قرة أعين يوم يقوم الأشهاد آمين وأسمعهم منا أطيب النداء يوم التناد آمين واجعلهم بنا من أغبة الآباء بالأولاد آمين حتى تجمعنا وإياهم والمسلمين جميعا في دار كرامتك آمين ومستقر رحمتك آمين ومحل أوليائك آمين مع الذين أنعمت عليهم آمين من النبيين والصديقين آمين والشهداء آمين والصالحين آمين وحسن أولئك رفيقا آمين ذلك الفضل من الله آمين وكفى بالله عليما آمين وصلى الله على سيدنا محمد آمين وآله وصحبه وسلم آمين والحمد لله رب العالمين آمين بسر الفاتحة Baik, kita lanjutkan. Seratus empat puluh sekarang ya. Waqad nazzala alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. نوعين التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والتذكر والتذكير والإفادة والاستفادة والحث على التمسك في كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وابتغاء مرضاته وثوابه وقربه. Pada ayat yang lalu 139 surat An-Nisa kita sama-sama membahas bagaimana Allah subhanahu wa ta'ala melarang orang-orang Islam menjadikan orang-orang kafir itu sebagai pelindung, sebagai pembela, sebagai sahabat tempat mereka mengadu, sebagai teman berbagi rahasia. Seperti yang disebutkan di dalam ayat alladzina yattakhidhuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minina ayattabuna indahumul izzah fa innal izzah lillahi jami'an. Bagaimana orang-orang itu mencari kekuatan, perlindungan, dukungan kepada orang-orang kafir, padahal al-izzatu lillahi jami'an, padahal kekuatan itu semuanya milik Allah subhanahu wa ta'ala. Bagaimana orang mencari perlindungan, dukungan kepada orang-orang yang memusuhi Allah subhanahu wa ta'ala, padahal kekuatan dan dukungan itu semuanya milik Allah subhanahu wa ta'ala. Ayat ini sekaligus menunjukkan
bahwa orang-orang kafir, baik itu munafik dan orang-orang yang memusuhi Nabi Muhammad SAW, mereka itu sama sekali tidak punya kekuatan. Tidak punya kekuatan. Dan segala sesuatu yang tampak pada diri mereka itu semuanya palsu. Kekuatan yang tampak pada mereka itu kekuatan yang semu. Kekayaan yang tampak pada mereka itu kekayaan fata morgana. Kebahagiaan yang tampak pada mereka itu adalah kebahagiaan yang bohong, bertopeng. Karena mereka semua jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sumber kekuatan, sumber kebahagiaan, sumber keagungan, sumber kemuliaan. Bagaimana orang yang menjauhi sumber dari semua kebesaran itu, dia akan menjadi besar. Siapa yang menjauh dari sumber kemuliaan, maka dia pasti hina. Siapa yang menjauh dari sumber kekuatan, maka pasti hidupnya lemah. Siapa yang menjauh dari sumber kekayaan, maka hidupnya miskin, walaupun tampak luarnya kaya. Walaupun tampak luarnya kuat. Walaupun tampak luarnya seperti mulia, padahal hakikat sebenarnya dia jauh dari semua itu. Sebaliknya, orang-orang yang beriman kepada Allah, kepada Nabi Muhammad SAW, yang mendekat, terus berusaha di dalam hidupnya mendekat kepada sumber kekuatan itu, sumber pertolongan, sumber kemuliaan, sumber kekayaan, sumber keindahan, maka mereka akan mendapat percikan kekayaan, percikan kekuatan, percikan dukungan, pertolongan, percikan keindahan, percikan kemuliaan. Nah, bagaimana orang yang mengaku beriman kepada sumber segala kebesaran itu, kemudian mencari dukungan dari kelompok orang yang menjauh dari sumber itu? Ini orang yang tidak berakal. Orang yang tidak berakal. Makanya ditutup ayat ini, ayat tabuna indahumul izzah fa innal izzata lillahi jami'a. Di ayat yang ke-140, Allah berfirman yang kita bahas pagi hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad nazzala 'alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayatillahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi haditsin ghairihi innakum idzan mithluhum innallaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannam jami'a. Wa qad nazzala 'alaikum fil kitab. Padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menurunkan kepada kalian, hai orang-orang yang beriman kepada Allah, hai orang-orang yang beriman kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana mungkin kalian meminta dukungan dari orang-orang munafik? Bagaimana mungkin kalian meminta dukungan dari orang-orang kafir yang membangkang, yang memusuhi Allah dan Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Waqad nazzala 'alaikum fil kitab. Padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menurunkan wahyunya di dalam Alkitab ini, yaitu di dalam Al-Qur'an. Apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? An idza sami'tum ayatillahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi haditsin ghairihi. Apa yang diturunkan Allah di dalam
yang telah diturunkan Allah di dalam Al-Qur'an, yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, an idza sami'tum ayatillahi yukfaru biha wa yustahza'u biha. Jika kamu mendengar ayat-ayat Allah itu diingkari atau ayat-ayat Allah itu diperolok-olok. Siapa yang mengingkari dan memperolok-olok ayat Allah? Tidak ada yang lain kecuali orang-orang yang mendustakannya, orang-orang kafir. Siapa orang kafir di masa itu? Orang musyrik, orang munafik, Yahudi, Nasrani di masa itu. Kalau kalian mendengar ayat-ayat Allah ini diingkari, diperolok-olok oleh mereka, fala taq'udu ma'ahum, maka janganlah kalian duduk bersama mereka. Kok kalian malah minta dukungan dari mereka? Nah, ini ayat ini ya. Padahal kalau mereka itu memperolok-olok ayat Allah saja, kalian duduk saja dilarang oleh Allah SWT bersama mereka. Nah, bagaimana sekarang kalian ini menjadikan mereka sebagai sahabat tempat kalian berbagi rahasia kepada orang-orang munafik dan orang-orang kafir itu? Ayat ini menyebutkan waqad anzalallahu alaikum fil kitab, Allah telah menurunkan kepada kalian, yaitu sebelum turunnya ayat ini Allah juga sudah pernah menurunkan ayat yang mengingatkan kalau orang-orang kafir itu memperolok-olok ayat Allah, apa yang harus kalian lakukan. Jadi ayat yang di surat An-Nisa ini mengingatkan perintah yang dulu sudah diturunkan, yaitu pada saat mereka di Mekah. Ada ahli tafsir yang mengatakan itu terdapat pada surat Al-An'am ayat 68. Di surat Al-An'am ayat 68 itu ayatnya makkiyah, turun sebelum hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman, "Wa idza ra'aital ladina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi haditsin ghairi." Wa idza ra'aital ladina yakhuduna, dan kalau engkau melihat orang-orang yang yakhuduna fi ayatina, yakhudun itu sebetulnya secara literal artinya menyelam, masuk ke dalam. Ini biasanya digunakan untuk orang yang menyelam, menyelam ke dalam air. Nah, istilah ini yakhudun itu berbicara berbicara masuk ke dalam sebuah pembicaraan yang meliputi mereka, yang mereka ini tidak paham, dan memperolok-olok, menjadikan sesuatu bahan pembicaraan sebagai olok-olok gitu ya. Itu ya khudun. Jadi mereka ini menyelam ke dalam pembicaraan dan meraih apa yang bisa mereka raih tanpa ilmu. Kata Allah kepada Nabi Muhammad SAW pada waktu di Mekah, kalau engkau melihat mereka itu berbicara tentang ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, mengolok-olok ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, perintahnya fa'arid anhum, berpalinglah kamu dari mereka, hatta yakhudhu fi haditsin ghairi, sampai mereka itu beralih kepada pembicaraan yang lain. Ini ada beberapa pelajaran yang bisa kita garis bawahi ini ya. Yang pertama, waktu di Mekah turun ayat yang di surat Al-An'am itu,
dimulai dengan wa idza ra'aita. Kalau engkau melihat. Berarti kalau enggak melihat tidak melakukan itu kan? Tidak melakukan itu. Kalau kamu melihat orang-orang kafir itu memperolok-olok ayat Al-Qur'an berpaling. Kalau enggak lihat dia enggak usah berpaling dari mereka. Tapi di ayat ini surat An-Nisa tidak ada ra'aita. Tidak ada ra'aitum. Berarti walaupun kamu tidak melihat orang-orang kafir itu mengolok-olok, artinya kamu cuma mendengar kabar bahwa si fulan itu memperolok-olok ayat Allah Subhanahu wa taala, berpaling dari mereka. Jadi ini lebih, yang di sini lebih kuat lagi ayat ini. Kalau yang di surat Al-An'am, kamu melihat baru. Kalau kamu dengar kabar, jangan berpaling dari mereka. Tapi kalau kamu lihat sendiri, berpaling dari mereka. Kalau di surat An-Nisa, walaupun kamu tidak melihat, ya, berpaling kamu dari mereka. Yang kedua, yang digarisbawahi, di surat Al-An'am, perintahnya fa'arid anhum. Berpaling dari mereka. Di surat An-Nisa, fala taq'udu ma'ahum. Lebih kuat lagi. Kalau di surat Al-An'am, berpalinglah kamu dari mereka. Kalau di surat An-Nisa ini, jangan kamu duduk bersama mereka. Jangan kamu duduk bersama mereka. Bedanya sangat jauh. Kalau berpaling, itu cuma meninggalkan. Kalau fala taq'udu ma'ahum, para ahli tafsir ada yang mengatakan jangan kamu pernah duduk lagi bersama mereka. Ada yang menafsirkan putus hubungan dari mereka, ya. Putus hubungan. Kalau kamu punya kerjasama, pekerjaan, putus kerjasama itu. Karena mereka telah memperolok ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Nah, kenapa beda ini di sini? Ya, memang Al-Qur'an itu kan perintahnya kadang-kadang turun bitadrij, dengan bertahap. Kondisinya juga berbeda pada waktu itu. Ayat yang di surat Al-An'am itu turun pada waktu Nabi Muhammad dan para sahabat di Mekah. Pada waktu itu kondisinya masih sangat lemah sekali. Masih sangat lemah. Makanya cuma berpaling saja. Tidak ada aksi. Nah, tidak ada aksi atas perbuatan buruk orang kafir terhadap Islam. Kamu tidak usah membalas aksi mereka. Tinggalkan aja mereka. Tapi ketika turun di surat An-Nisa ini, orang Islam sudah kuat. Lain, mereka sudah punya kekuatan orang-orang Islam itu. Makanya harus ada aksi memperingatkan mereka. Bagaimana orang sudah punya kekuatan, kemudian ada kaum minoritas gitu ya, yang membangkang. Kaum minoritas yang membangkang ini ya. Kalau mereka minoritas tapi bisa diajak kerjasama, punya kewajiban untuk melindungi orang Islam. Tapi kalau ini merusak. Kaum minoritas tapi merusak, ini kan sudah betul-betul keterlaluan mereka ini. Sudah dilindungi tapi berbuat yang tidak baik. Nah, kamu harus punya aksi terhadap apa yang mereka lakukan untuk memperingatkan mereka dan memperingatkan yang lain. Apa aksinya? Falatak rudumahu. Kucilkan mereka. Jangan duduk bersama mereka. Putus hubungan kerja. Putus kerja sama dari mereka. Nah, ini perbedaannya yang di surat Al-An'am dengan surat An-Nisa. Nah, kemudian yang harus kita garis bawahi,
hatta yakhudhu fi haditsin ghairihi. Ya, ini Islam ini tidak pernah menutup pintu maaf, tidak pernah menutup pintu perbaikan. Tidak ada jalan buntu di dalam Islam. Itu pun kalau mereka sudah membicarakan obrolan yang lain, kalau mereka melakukan pembicaraan yang lain, sudah tidak mengolok-olok ayat Allah lagi, kamu boleh duduk bersama mereka. Begitu juga di surat Al-An'am, kamu berpaling dari mereka. Tapi kalau mereka sudah berbicara yang lain, maksudnya apa berbicara yang lain? Mereka tidak mengolok-olok lagi ayat Allah subhanahu wa ta'ala, kamu boleh duduk bersama mereka. Kalau mereka sudah tidak mengolok-olok lagi ayat-ayat Allah subhanahu wa ta'ala, tidak apa-apa, bangun kerjasama dengan mereka, duduk bersama bersama mereka. Nah, di sini ada pelajaran yang sangat berharga sekali. Hikmah dari larangan ini, duduk bersama orang-orang yang mengolok-olok ayat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang pertama tentunya memberi pelajaran kepada mereka yang mengolok-olok ayat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan kita merestui sesuatu yang tidak baik. Islam itu melarang pemeluknya, melarang umatnya merestui sesuatu yang buruk. Dilarang. Sesuatu yang mungkar itu tidak boleh kita restui. Kita restui saja tidak boleh. Merestui itu bagaimana? Ya, lihat sesuatu yang mungkar, tidak ada pengingkaran di dalam hati kita. Kalau kita tidak mengingkari, berarti kita merestui. Merestui saja dilarang di dalam Islam. Apalagi mendukung. Apalagi mendukung. Apalagi menjadikan para pembangkang, para pelaku mungkar itu sebagai teman dekat kita. Teman kita berbagi rahasia. Menjadikan para pelaku mungkar itu sebagai pendukung kita. Dilarang di dalam Islam. Khususnya orang-orang kafir di sini ya. Ini secara khusus ayat ini orang-orang kafir, tapi secara umum siapapun yang berbuat mungkar, kita harus punya nomor satu, kalau kita tidak punya apa-apa, tidak bisa membenarkannya, paling tidak kita berpaling. Berpaling itu artinya tidak merestui perbuatan mungkar itu. Kalau kita punya kekuatan, kita harus melakukan aksi. Nah, ini sesuai dengan hadis Rasulullah SAW. Idza ra'a minkum munkaran falyughayyirhu. Setiap orang di antara kalian, tapi di hadis ini ra'aita. Setiap orang di antara kalian yang melihat, artinya tahu persis itu adalah pelaku mungkar dan perbuatannya mungkar, bukan katanya. Nah, bukan katanya. Makanya di dalam hadis itu idza ra'aita minkum mungkara, bukan katanya, bukan dari SMS orang, bukan dari broadcast. Nah, sekarang yang terjadi kan orang dari broadcast kemudian menyimpulkan, kemudian menghakimi, bukan cuma meluruskan, menghakimi. Makanya sekarang ini di mana-mana terjadi fitnah. Rating acara terbesar itu rating acara fitnah. Kalau orang membicarakan keburukan orang, entah yang dibicarakan itu memang orang yang tidak dekat dengan agama, sampai ustadz-ustadznya juga jadi bahan pembicaraan, dan itu ratingnya paling besar.
di media sosial itu kalau mau narik subscriber cepat banyak, ya bicara yang seperti itu. Kalau kita bicara kajian burda yang nonton 3 orang, Wirdul Latif yang nonton 1 orang, yang nonton tafsir Al-Quran, yo, 10 tidak naik-naik, 3 tahun, 10 tahun tidak naik-naik. Begitu ada kejadian si Fulan melakukan perbuatan ini, si Fulan maling uangnya orang, buka mbak nanti 1,5 juta viewernya ini 1,5, dalam berapa jangka waktu? 5 hari. Tafsir Quran nanti buka ini, tafsir ini, tafsirnya tidak masuk ini, tidak masuk itu. Kalau dimasuk di YouTube lihat, 3 tahun yang nonton cuma 10. Nah, karena ini kondisi ini menyedihkan. Allah, ya Allah, manusia ini sudah semangatnya menuju kepada Allah ini Allah sangat tipis sekali. Termasuk mungkin kita sendiri, kita tidak merasa lebih baik dari orang-orang yang di luar, karena orang-orang yang di luar itu mungkin cerminan dari kita juga. Saya masih ingat berapa tahun yang lalu bersama Sadadan ya, ketemu Abid Zain Zain Smith gitu, ya. Di rumahnya Abid Zain Zain Smith, dia mengatakan dia sebelumnya bertanya kepada saya, Habib Anis itu meninggal tahun berapa? Habib Anis bin Alwi Solo. Saya sebutkan tahun sekian-sekian, 2006. Oh, kalau ayah kamu meninggal tahun berapa? 2010, saya bilang. Oh, siapa yang menggantikan Habib Anis? Dia tanya macam-macam. Terus dia, alhamdulillah, kata dia, alhamdulillah kita ini masih bertemu orang-orang yang baik. Ya, termasuk saya bersyukur masih bisa melihat wajah beliau. Alhamdulillah kita masih bertemu orang-orang yang baik. Nanti akan tiba masanya, kata beliau, tidak ada yang tersisa di muka bumi ini kecuali sampahnya manusia. Manusia ini tinggal sampahnya, kata. Istilah itu dari hadis itu ya, Utalatun Nas, kata Rasulullah, sampai tertinggal sampahnya manusia, sudah tidak ada baiknya manusia ini. Nah, kita jangan memulai munculnya sampah itu, jangan kita mulai dari diri kita. Nah, caranya bagaimana? Caranya yang niat mendekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, niat. Walaupun kita, ya walaupun niat kita ini seperti lilin gitu ya, tidak terang, tapi dipelihara cahayanya, terus dipelihara. Jangan sampai sekarang niatnya seperti lilin, besok mati, habis, sudah. Walaupun kita hanya punya niat seperti lilin, itu dipelihara, kalau bisa dikobarkan terus. Dikobarkan terus biar lebih terang, biar lebih terang. Semampu, sekuat apapun yang kita lakukan sekarang, pegang, jangan sampai dilepas. Jalan hidup orang-orang yang suci, yang lurus, jangan sampai kita lepas. Kalau enggak, ya dunia ini cepat kiamat. Terutama anak-anak kita, arahkan kepada hal-hal yang baik. Nah, kita lanjutkan ini ayat ini ya. Rasul tadi berfirman sesuai dengan hadis Rasul ini, saya mau mengatakan idza ra'aita minkum munkaran falyughayyirhu, maka dia wajib baginya merubah kemungkaran itu. Tapi kan Nabi memberi 3 pilihan. Falyughayyirhu biyadih, dengan tanganmu, maksudnya dengan kekuasaanmu. Kalau kamu punya kekuasaan, kamu harus punya aksi. Tunjukkan. Nah, seperti ini.
orang Islam sudah punya kekuatan. Tunjukkan loh, ini kok ada berani-beraninya orang ini merendahkan ayat Allah Subhanahu wa taala di tengah umat Islam yang memiliki kekuatan. Nah, biadi, putus hubungan. Oh, kamu caranya gitu, putus kerjasama supaya kapok gitu ya. Supaya kapok. Dan menjadi pelajaran bagi yang lain. Fal yughayyirhu biyadi. Fain lam yastati, kalau kamu tidak punya kekuasaan, babi lisan nih. Dengan lisan, nasihat yang bijak. Nasihat yang baik. Nasihat yang baik diantaranya tidak mengobral nasihat tadi di muka umum. Dipanggil empat mata, kemudian diberi nasihat dengan cara yang dia bisa menerima. Nasihat yang baik itu bukan menyebutkan hukum. Haram. Enggak, bukan itu nasihat yang baik. Bagaimana caranya kebenaran ini supaya bisa diterima di telinga objek dakwah kita. Fa'in lam yastate', kalau kamu tidak punya nasihat yang baik atau waktunya tidak tepat untuk memberi nasihat, sehingga kalau saya beri nasihat justru malah dia jauh dari kebenaran. Fa'in lam yastate', fabi qalbi, hendaklah merubahnya dengan hatinya, kata Rasulullah SAW. Apa dengan hati itu? Mengingkari perbuatan maksiat. Hatinya tidak merestui perbuatan maksiat. Ini tidak benar. Tapi kalau hatinya biasa-biasa saja, atau yang lebih parah lagi menikmati, ya dia dalam kondisi berbahaya. Nah, dalam kondisi berbahaya. Makanya ini ayat ini nanti akan menjelaskan. Nah, ini hikmah dari dilarangnya orang-orang Islam duduk bersama orang-orang musyrik itu, yaitu aksi menunjukkan kepada orang-orang kafir, maksud saya menunjukkan kepada mereka bahwa perbuatan mereka ini salah dan ada konsekuensinya. Yang kedua, hikmah yang kedua dari larangan Allah Subhanahu wa taala untuk duduk bersama mereka, hikmah yang kedua supaya kita tidak terpengaruh. Kalau kamu tahu ada ahli maksiat atau orang kafir yang mengolok-olok, ya, ini yang harus garis bawahi, orang kafir yang mengolok-olok ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, kemudian kamu duduk bersama mereka, maka kamu lambat laun nanti akan terpengaruh. Pasti akan terpengaruh. Mungkin hari ini kamu diem saja, 2 hari, 3 hari, iman kamu lama-lama bisa rusak. Nah, kalau kamu lanjutkan, nasallahu alafiyah, bisa-bisa kamu, kalau enggak Islamnya tinggal KTP saja, atau yang paling parah keluar dari Islam. Keluar dari Islam. Nah, sekarang ini agama ini jadi bahan tertawaan. Jadi bahan tertawaan di media. Dan kita lihat efeknya. Sekarang ini orang malu menyatakan dirinya sebagai orang yang taat beragama. Malu mereka. Sebagai taat agama, orang yang taat agama, ya ini orang yang konservatif. Ini. Orang modern kok taat agama. Di Indonesia baru mulai, tapi kalau di negara barat sana, tidak ada orang bicara agamanya apa. Malu mereka disebut orang beragama. Orang beragama itu tidak intelek. Tidak intelek. Nah, sekarang ini banyak orang percaya adanya Tuhan. Di Indonesia ini ada Tuhan, percaya. Tapi tidak beragama. Tidak beragama dia. Karena mereka menganggap orang yang beragama ini
Ya karena contoh orang yang beragama juga tidak betul gitu. Contohnya orang yang beragama itu tidak betul juga. Mereka menganggap orang kalau sudah beragama mesti perang. Dan media juga memanfaatkan hal itu, menggoreng semuanya. Sehingga kalau disebut orang Islam, kemudian rajin pengajian, atau orang Islam masuk pondok, waduh ini bahaya nih. Bahaya nih, besarnya bahaya nih ya. Diawasi terus, dipantau terus. Padahal kan tidak semuanya seperti itu. Nah itu sebetulnya salahnya siapa? Salahnya sekelompok umat Islam sendiri yang menampilkan Islam seperti itu. Nah ada salahnya musuh Allah juga. Musuh Allah yang memanfaatkan. Kalau kita tidak memberi daging, tidak memberi umpan kepada mereka, mereka tidak mungkin makan umpan itu. Tapi mereka, karena ada sekelompok umat Islam yang tidak menjalankan Islam dengan benar, maka ada celah bagi musuh-musuh Islam untuk merusak nama Islam. Walaupun Islam itu tidak bisa dirusak namanya. Nah, ini pesan yang kedua. Sebab keburukan itu menular dan menularnya pelan-pelan. Pelan-pelan, kita tidak tahu nanti, tidak berasa, tahu-tahu kita sudah jauh dari kebenaran tadi. Al-mar'u ala dini khalilihi. Itu ada ungkapan seperti itu. Seseorang itu sesuai dengan agama sahabatnya. Kalau orang mau lihat, ini sifatnya orang ini seperti apa sih? Lihat temannya. Sahabat-sahabatnya yang di kanan-kirinya seperti apa? Ya orang itu seperti itu. Karena orang itu tidak jauh-jauh dari agama temannya. Maksudnya dari agama temannya, sifat-sifatnya tidak jauh dari sifat-sifat teman yang ada di sekelilingnya. Sebab kalau sifatnya jauh, dia tidak mungkin kumpul terus. Tidak betah dia kumpul. Orang itu kumpul dengan orang yang sefrekuensi, kalau istilahnya orang sekarang ya, yang sefrekuensi. Kalau frekuensinya berbeda, tidak mungkin betah dia. Tidak mungkin betah. Umpamanya, orang yang senang zikir, kumpul dengan orang yang senang musik, umpamanya. Musik yang kebarat-baratan, umpamanya. Ini padahal setiap hari dia hidupnya ngaji, zikir, ngaji, zikir. Kumpulkan sama orang metal, umpamanya. Ya dua detik lari orang ini ya. Yang metal lari dari yang zikir lari dari yang metal. Ya sudah seperti minyak sama air, tidak mungkin. Kalau kumpulnya lama pasti terpaksa di dalam pesawat, tidak bisa mau loncat. Di dalam kereta, di dalam lift, ya sudah terpaksa dia. Tapi kalau suruh pergi bareng gitu, tidak mungkin. Tidak mungkin bisa kumpulnya. Jadi kalau mau lihat orang ya lihat ini teman duduknya sehari-hari itu seperti apa. Teman duduknya. Karena dalam istilah yang lain manjalis danis, ungkapan yang lain disebutkan, siapa yang duduk di satu tempat maka dia siap-siap terkena percikan dari tempat itu. Siapa yang duduk di satu tempat, maka dia mewarnai tubuhnya dengan tempat itu. Pasti ada pengaruhnya. Nabi juga menjelaskan di dalam sebuah hadisnya, siapa yang masuk ke toko minyak wangi, dia keluar baunya wangi. Siapa yang masuk ke pandai besi, keluar ya bau asap dia. Ya bau asap, bau kepulnya itu. Makanya ulama-ulama kita ini selalu mengajak kita bertakwa, taat kepada Allah, dan selalu mengingatkan kita akan pergaulan. Pergaulan itu penting. Kalau kita mau jadi baik, ya kita harus mulai memperhatikan pergaulan kita. Begitu juga anak-anak kita. Kalau mau anak-anak kita menjadi anak-anak yang baik, perhatikan dengan siapa mereka itu bergaul.
Nah, orang dulu bergaul harus keluar dari rumah. Kalau orang zaman sekarang bergaul itu tidak usah keluar dari rumah. Nah, tidak usah keluar dari rumah. Apalagi PPKM. Bergaulnya sudah dari HP ini ya. Dari HP ini dia bisa bergaul sama orang di luar negeri. Lebih hebat pergaulan sekarang ini. Lebih luas. Orang di Indonesia bisa nikah sama orang Rusia. Dari mana ketemunya, kapan? Orang dari Palestina nikah sama orang Cina. Ketemu enggak pernah, ketemu secara fisik enggak pernah. Dari mana? Ini dari ini. Pergaulannya hebat ya zaman sekarang. Nah, dengan siapa kita bergaul, dengan siapa anak-anak kita bergaul, itu penting. Nah, makanya ada anjuran membawa anak-anak kita, membawa diri kita untuk bertemu dengan ulama, orang-orang soleh, ulama yang sebenar-benarnya ya, dan orang-orang soleh yang tutur katanya baik, akhlaknya terpuji, senang pikir, yang hatinya suci, bersih, tidak punya dendam kepada siapapun, tidak pernah berprasangka buruk kepada siapapun. Kalau ketemu orang seperti itu, jangan ditinggalkan. Temui dia. Ajak anak kita bertemu dengan orang seperti itu. Walaupun dia masih belum paham. Anak kecil itu kata Habib Anies bin Abdul Hafiz. Habib Anies pernah bercerita, dulu Habib Abu Bakar bin Muhammad Asgaf Gresik, sahib Gresik. Kalau ada anak kecil masuk ke majelisnya, dia bilang sama orang-orang yang di majelisnya, jangan diusir, jangan disuruh keluar. Karena di zaman dulu kalau ada anak kecil masuk, keluar, belum waktunya kamu. Kata dia, jangan, jangan disuruh keluar. Apa manfaatnya dia duduk, belajar aja dia belum bisa, biar dia melihat wajahnya orang-orang baik. Wajahnya orang-orang yang ada di majelis itu ada manfaatnya. Nanti satu waktu wajah itu yang dia lihat akan terekam di dalam benaknya. Dan itu nanti akan menjadi tameng bagi dia dari hal-hal yang tidak baik. Kalau dia mau melakukan sesuatu yang tidak baik, nanti wajah-wajah itu akan muncul di dalam dirinya dan itu bisa menjadi perisai. Nah, kalau lebih sering kita ajak bertemu dengan orang-orang yang soleh, ya dia akan terekam di dalam hatinya sesuatu yang baik. Tapi kalau setiap hari kumpulnya sama orang yang tidak tahu agama, yang tidak tahu etika adalah di kerajaan Allah SWT, ya mau tidak mau, sifat-sifatnya akan terkikis. Kemurnian sifat-sifatnya juga akan terkikis. Nanti dia akan sampai dia nanti akan bertingkah seperti tingkahnya orang yang dia lihat itu. Kan pertama mengingkari, hari kedua, ketiga, lama-lama biasa, hari seminggu, dua minggu, tiga minggu seperti dia. Manusia kan selalu seperti itu. Orang yang tidak pernah nyembelih kambing, bapaknya suruh nyembelih kambing pertama kali, kasih gemeteran. Ayah saya dulu pertama kali nyembelih kambing, sembelih kambingnya tidak mati-mati. Pak, karena sangat ketakutan, ya. Tidak mati-mati kambingnya. Ternyata dilihat bulunya tebel, gitu. Belum. Oh, ini bulunya belum disingkirkan ini. Pertama kali nyembelih kambing, tidak bisa tidur. Kebayang ini. Wajahnya kambing itu. Tapi coba besok nyembelih kambing lagi. Besok nyembelih kambing. Lama-lama biasa nyembelih kambing. Sama seperti itu. Dalam setiap hal manusia itu seperti itu. Pertama kali lihat perempuan terbuka auratnya. Astagfirullahaladzim. Besok muncul lagi perempuan itu. Besok muncul lagi. Lama-lama lihat perempuan terbuka auratnya, biasa kita, tidak mengingkari itu. Nah ini kita ini di Indonesia ini seperti itu ya. Lihat ada orang perempuan jalan terbuka auratnya, tidak pernah kita mengingkari itu. Itu sudah biasa kita.
Padahal tidak mengingkari itu berbahaya buat kita. Kita tidak boleh merestui itu. Harus mengingkari di dalam hati kita. Walaupun kita tidak boleh mengingkari itu bukan bermakna memusuhi orang itu ya. Bukan memusuhi orang itu. Tapi perbuatan ini tidak benar. Kalau kita sudah mengingkari kan kita pasti akan cari jalan bagaimana cara membenarkan. Tapi kita biasa-biasa saja. Tidak ada furqah. Hatinya ini tidak tersakiti dengan kemungkaran yang ada di kanan kirinya. Sehingga kemungkaran yang ada sekarang ini tidak terbenahi. Karena orang-orang yang tahu jalan yang benar itu egois. Lihat orang salah biasa-biasa saja. Lihat hukum Allah dilanggar setiap hari biasa-biasa saja di dalam hatinya. Minimal angkat tangan mendoakan, ya Allah, jadikan orang ini dapat petunjuk-Mu ya Allah. Ya Allah, jadikan dia ini bisa pakai kerudung kalau perempuan. Lihat ada orang sholat Jumat di luar, tidak sholat Jumat, orang lagi Islam. Kalau kita buka KTP-nya untuk si Islam, biasa-biasa. Jangan-jangan kita malah pergi bareng orang yang tidak sholat Jumat, gitu ya. Perempuan itu ya, biasanya. Supir taksinya Islam, manggil taksi atau manggil Gojek, Grab. Kalau supir taksinya itu laki-laki Islam, haram naik taksinya. Tidak boleh. Kalau pesan taksi waktu Jumatan, tanya dulu, Muslim atau bukan? Laki-laki Muslim, kalau Muslim jangan mau naik. Kalau Jumat dulu. Kalau enggak, dosa. Sebab perintahnya di dalam ayat apa itu? Dan dia ila salati fi yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'. Tinggalkan jual beli yang didirikan pada saat sholat Jumat itu dimulai. Jual beli itu kalau dilakukan oleh atau kepada orang yang wajib Jumatan, maka jual beli itu batal. Pergi ke pasar, yang jualan itu Muslim atau bukan? Waktu orang sholat Jumat pergi ke pasar, yang jualan kan kadang-kadang orang Islam, laki Islam, enggak jualan, enggak Jumatan, jualan. Terus kita beli, batal jual belinya. Karena ada larangan di dalam ayat suci Al-Qur'an, wa dzarul bai', tinggalkan jual beli. Nah, karena kita tidak punya percikan, rasa cemburu jika hukum-hukum Allah itu dilanggar, ya kita biasa-biasa, enggak apa-apa. Yang penting orangnya baik. Baik dari mana? Melanggar ayat Allah baik. Enggak ada orang melanggar ayat Allah baik. Yang penting sopan. Sopan dari mana? Masa orang melanggar aturannya Allah kita anggap sopan? Nggak sopan dia, sama sekali tidak beradab. Kalau kita punya kekuatan, tunjukkan aksi yang bijaksana ya. Seperti itu, mau beli orang lagi, sudah waktunya Jumat, Pak, orang Islam atau bukan? Nah, saya nggak jadi beli. Ya, kenapa? Sampean ini kan wajib Jumatan. Tunjukkan aksi supaya dia itu sadar. Supaya dia sadar. Kalau masih makan tuh? Hah? Tukang biasain saya tukang bangunan itu. Kalau kerja di rumah kita suruh sholat Jumat. Dia ya enggak, tetap aja karena enggak biasa. Suruh berhenti. Saya enggak mau ada tukang di rumah saya yang enggak sholat. Suruh berhenti. Tunjukkan aksi karena punya kekuasaan. Apalagi orang yang kerja di rumah kita atau kerja di usaha kita harus punya disiplin. Orang Islam ya. Nah, kecuali kalau tugasnya memang seperti satpam lain. Kalau satpam sholat Jumat maling masuk ke perusahaan kita. Nah, paling tidak gantian. Kan ada orang-orang yang ma'dzur ya. Ada halangan. Seperti tukang jaga palang pintu kereta itu. Kalau dia pergi ya kecelakaan di mana-mana.
Ah, enggak bisa itu, enggak bisa. Nah, itu kan pembahasannya nanti masuk ke fikih. Tapi yang jelas kan ini maksudnya kemungkaran ini ya, kita wajib merubahnya minimal doakan, doa. Kemudian tadi kita bicara hikmah yang berikutnya kan mengenai pergaulan. Perhatikan pergaulan kita. Nah, Allah Subhanahu wa taala sampai mengatakan di dalam ayat ini fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi haditsin ghairihi, kecuali dia sudah berbicara yang lain. Maksudnya sudah tidak seperti itu lagi. Sudah tidak seperti itu. Nah, sama juga kalau kita bicara bisa kita duduk di satu tempat grup, biasanya kalau ibu arisan ini ya, ibu-ibu ini arisan gosip, arisannya itu gosip, membicarakan orang lain keburukannya orang, semua sudah diumbar di situ. Pertama, kalau kita punya kekuatan, umpamanya kita yang memimpin arisan ini, kalau gosip terus gini, saya berhentikan ya. Berhenti, tidak usah pakai ketemu-ketemu lagi. Kalau punya kekuatan. Kalau tidak punya kekuatan, kalau tidak punya kekuatan jangan gitu, malah jadi bahan tertawaan nanti. Berhenti ya, berhenti sendiri kamu. Kalau tidak punya kekuatan, bisa nasihat. Sampai kan? Janganlah, tidak baik seperti ini. Kalau tidak punya nasihat yang baik, mengingkari. Mengingkari itu bisa jadi kita berdiri dari tempat itu, meninggalkan. Kalau bisa berdiri meninggalkan, hatta yakhudhu fi haditsin ghairi, sampai orang itu berbicara yang tidak melanggar hukum. Nah, baru kita duduk. Atau berpaling itu bisa bermakna memindah topik pembicaraan. Kita berusaha memindah topik pembicaraan. Atau kalau tidak bisa sama sekali, kalau tidak bisa sama sekali, ya jangan dengarkan. Karena as-sami' kal-ghari', kata Rasulullah ya, pendengar itu sama seperti pembaca. Maksudnya orang yang mendengarkan sama seperti orang yang mengucapkan. Kata Imam Ghazali di dalam kitab Bidayatul Hidayah, orang yang mendengarkan riba sama seperti orang yang riba. Jadi jangan dengarkan. Gimana Ustaz, saya di situ kok jangan dengarkan? Ya sibukkan diri dengan zikir, dengan yang lain-lain. Kalau Habib Ahmad bin Hasan Al-Tas menambahkan, supaya kamu tidak ikut kena dosa, bacakan Fatihah buat orang yang diribahi. Tapi jangan jadi dalih buat riba ini ya. Oh, riba dulu, habis itu bacaan Fatihah. Bacaan Fatihah buat ini. Al-Fatihah, ya Allah, aku hadiahkan pahala Fatihah ini buat si fulan yang dulu, yang baru saja diribahi. Karena kita tidak mau riba, tapi terjebak di tempat itu. Bacaan Fatihah, hadiahnya buat si fulan. Biar apa? Biar nanti dia kalau nuntut, saya sudah ngasih hadiah di akhirat. Kalau dia nuntut, mana itu? Kamu dulu ikut dengarkan. Saya kan sudah ngasih hadiah kamu. Nah, ini trik saja. Ini. Ulama ini seperti itu. Ini. Karena dia takutnya. Tuh, kadang-kadang kalau yang hibah itu tidak ada hubungan apa-apa sama kita, ya sudah. Selesai. Kita bisa berdiri. Tapi kalau kita ada di satu rumah, orangnya hibah semua. Seperti teman saya. Pulang dari Darul Mustafa di Tarim itu. Nah, saya masih ingat, dia kembali ke pondok pesantren. Kemudian dia ngadu ke Habib Umar bin Habib. Ya, Habib, saya ini gimana ini? Kalau pulang ke rumah, orang tua saya ini hibah terus. Kata dia. Jadi apa saya tinggalkan rumah aja? Dosa loh. Kata Habib Umar, duduk bersama mereka. Lagi hibah terus gimana? Ya, tetap kamu
duduk. Lah itu orang tua kamu, masa mau kamu tinggal? Lah bagaimana? Sudah. Itu ujian kamu. Lah caranya bagaimana ya? Kamu berusaha mendoakan, kalau bisa menasehati, kalau tidak bisa mendoakan. Dengan pokoknya yang penting kamu mengingkari itu. Kamu tidak suka sama itu sudah cukup. Itu sudah cukup. Tapi Rasul mengatakan wahia ad'aful iman. Kalau kamu cuma mengingkari saja, tidak punya aksi, itu ya selemah-lemahnya iman. Jika kamu sebenarnya bisa beraksi tapi milih diem, nah, itu selemah-lemahnya iman. Nah, ini hikmah yang luar biasanya di ayat ini. Kenapa ya Allah kok saya tidak boleh duduk bersama mereka? Lihat ini. Apa kata Allah? Innakum idzam mithluhum. Lihat. Innakum idzam mithluhum. Kalau kamu tahu ini orang ini mengolok-olok ayat Allah, kamu duduk bersama mereka, tidak ada pengingkaran di dalam dirimu, tidak ada aksi, maka kamu berarti seperti mereka di mata Allah Subhanahu wa taala. Di matanya Allah, ya kamu itu seperti mereka. Hati-hati loh ya. Ini ayat ini serem banget. Hati-hati. Kadang-kadang ada orang taat yang di tengah-tengah ahli maksiat dia tidak berbuat apa-apa, maka kalau turun balak di situ, dia termasuk orang yang terkena balak. Hadir kondangan, gak karu-karuan, ya. Hadir kondangan, gitu. Dangdut, acaranya gak karu-karuan. Wah, dia pakai jilbabnya, ya sudah di situ, duduk di situ. Kalau sekarang di TV-TV itu pakai jilbab ikut nari dangdut, rengan. Ya, nah itu bukan, itu merestui kalau itu ya. Ini dia tidak dia merestui, tapi dalam arti diam, tidak berbuat apa-apa, diundang di situ hadir dia. Kalau turun bencana di situ, dia termasuk orang yang matinya tidak baik. Allah. Karena kata Allah, innakum idzam mithluhum. Kamu seperti mereka. Nah, kamu tidak ada pengingkaran, terus mau membedakannya bagaimana? Hati kamu tidak mengingkari itu. Makanya di fikih itu di bab walimah gitu ya. Kalau kita diundang walimah, kita tahu di acara walimah, diundang walimah itu wajib hadir. Tapi kalau kita tahu di dalam acara itu ada hal-hal yang mungkar, haram kita hadir. Tidak boleh kita hadir, kecuali kalau kehadiran kita bisa mencegah kemungkaran, jadi wajib. Tapi kalau kita hadir di tempat itu, yang mungkar tetap mungkar, haram kita hadir, tidak boleh. Sebab kalau nanti ada bencana di situ, kamu termasuk yang kena. Kalau turun balak dari Allah Subhanahu wa taala, kamu yang ikut terkena dampaknya. Innakum idzam mithluhum. Karena Allah itu memandang hati. Kalau hati kita tidak mengingkari, ya kita sama dengan mereka. Coba lihat bahayanya ini ya. Bahayanya pergaulan, bahayanya majlis kalau kita tidak memilih-milih. Sebaliknya, kita kalau duduk bersama orang-orang soleh, ya kita seperti mereka. Walaupun kita tidak seperti mereka, tapi kita dihukumi seperti mereka, walaupun kita ini jauh dari mereka. Itu ayat yang hadis Rasulullah itu, innalillahi malaikatun sayyarah. Sesungguhnya Allah ini punya malaikat yang berkeliling di muka bumi. Kalau lihat majlis, jadi dia ini berkeliling di muka bumi. Kalau lihat majlis, mereka ini saling manggil, teriak satu sama lain. Ini ada majlis. Ini ada majlis khair, majlis baik ini. Terus kerumunan malaikat itu duduk di majlis itu. Jadi malaikat ini asik terhadap majlis. Kerjanya setiap hari nyari majlis. Duduk di situ.
beristighfar untuk orang-orang yang hadir di majelis. Kemudian di dalam hadis itu Allah bertanya kepada malaikat tadi, padahal Allah Maha tahu. Wahai malaikat, apa yang mereka minta, orang-orang yang di majelis itu? Kata malaikat, ya Allah, mereka minta surgamu. Apa mereka pernah melihat surgaku? Padahal Allah Maha tahu. Kata mereka, belum ya Allah, mereka belum pernah lihat surgamu. Bagaimana kalau mereka melihat surgaku? Oh, pasti mereka tentu yang di majelis itu akan lebih semangat lagi dalam meminta. Apa yang mereka takuti? Mereka ini minta kepadaku perlindungan dari apa? Dari neraka ya Allah. Apa mereka pernah lihat neraka? Belum. Bagaimana kalau aku tunjukkan neraka kepada mereka? Oh, tentu mereka lebih benar-benar lagi dalam memohon perlindungan kepadamu. Kemudian Allah mengatakan kepada malaikat, wahai malaikat, saksikanlah, sesungguhnya aku akan memberi apa yang mereka minta dan aku akan melindungi mereka dari apa yang mereka takuti. Kemudian ada satu malaikat, kata Rasulullah, yang nyeletuk, malaikat ini ya, ya Rab, ya Allah, di majelis itu ada si Fulan, tapi tidak seperti orang-orang yang ada di majelis itu. Si Fulan yang ini apa, kebetulan lihat majelis duduk bareng di situ. Tapi dia tidak seperti orang-orang itu. Jadi dia lewat itu ada majelis, dia ini penasaran. Kayaknya ini suguhannya kebuli. Asik dia. Daripada nganggur gini, entah lagi makan kebuli. Masuk dia, duduk di majelis itu. Padahal dia tidak seperti mereka ya Allah, kata malaikat ini ya. Apa jawab Allah Subhanahu wa taala? Humul qaumu la yashqa bihim jalisuh. Hai malaikat, mereka itu yang ada di majelis itu adalah sekelompok kaum. Siapa yang duduk bersama mereka maka tidak akan celaka. Walaupun tidak seperti mereka. Siapa yang duduk bersama mereka tidak akan celaka. Nah, kalau yang duduk bersama mereka aja tidak akan celaka, bagaimana dengan mereka? Bagaimana dengan kedudukan mereka? Nah, itu pentingnya kita memilih pergaulan. Pilih orang-orang yang bisa mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang bisa membawa kita kepada kebahagiaan nanti di akhirat, membawa keberuntungan terutama di zaman ini. Mulai sekarang followernya harus di apa, seleksi. Kemudian kontak HP kita harus diseleksi. Yang tidak manfaat baik di akhirat, blok. Bukan memutuskan hubungan ya. Bukan memutuskan hubungan. Nah, ini kalau saya bergaul sama dia nanti saya rusak. Saya tidak memutuskan hubungan. Tapi selama dia misik yukfaru biha wa yustahza'u biha, fala naq'ud ma'ahum. Aku tidak akan duduk selama dia ini masih jauh, masih mungkar. Kata Allah, fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi haditsin ghairi. Kecuali kalau dia sudah berubah. Saya baru mau duduk sama dia. Berarti kan dia tidak memutuskan hubungan. Seperti orang kena COVID, ya kita tidak dekat sama dia. Bukan kita memutuskan hubungan. Kalau dia sudah sembuh, saya datangi lagi dia. Nah, sama seperti itu. Sebab kalau saya duduk bersama dia, innakum idam mithluhum. Kamu sama nanti seperti dia. Innallaha, sesungguhnya Allah, jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannam jami'an. Sungguhnya Allah Subhanahu wa taala dialah yang nanti mengumpulkan orang-orang munafik dan orang-orang kafir di dalam neraka jahannam. Jami'an, dikumpulkan jadi satu. Karena orang munafik itu ya kafir. Terus orang munafik di zaman Nabi Muhammad SAW itu adalah orang kafir yang berpura-pura Islam. Kita lanjutkan ya. 141, masih ada 15 menit.
alladzina yatarabbasuna bikum. Apa ya tarabas? Tarabas itu menanti gitu ya. Alladzina yatarabbasuna bikum. Maksudnya siapa ini? Ya orang-orang munafik itu. Orang-orang munafik. Innallaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannam. Siapa itu? Mereka itu adalah alladzina yatarabbasuna bikum. Orang-orang munafik itu yang menanti-nanti kamu. Maksudnya menanti-nanti itu apa yang terjadi gitu ya. Apa itu istilahnya? Maksudnya dia mau tahu apa ini. Kalau orang Islam ini umpamanya ini ya, ada orang umpamain saya datang ke teman saya terus saya bilang minum obat ini nanti kamu bisa kurus. Kalau saya tidak percaya, saya kan tidak mungkin langsung ambil obat itu minum. Saya tidak percaya kok. Jadi saya mau nunggu dulu kayak apa? Karena saya tidak percaya. Saya tunggu dulu bagaimana dia. Tidak yakin kok saya. Nah, ada juga yang nunggu dalam arti seperti ini. Umpama ini naik motor bareng-bareng ya, sampai di persimpangan jalan beda pendapat. Belok kanan. Saya bilang, enggak belok kiri. Enggak, belok kanan. Enggak percaya kan sama saya. Dia nekat tetap belok kanan. Eh, mau tahu kayak apa. Biar ngerasa kan ini, mau tahu ini. Seperti apa dia. Nah, itu namanya tarbas. Menanti-nanti yang seperti itu. Ya, maksudnya ini ya. Nah, orang-orang munafik ini, di antara kerjanya orang munafik ini, ya seperti ini. Nunggu-nunggu nih, apa yang terjadi. Kita jangan punya sifat seperti itu lah ya. Jadi orang yang seperti ini itu biasanya kalau yang mereka prediksi itu benar, senang mereka. Walaupun prediksinya itu tidak baik buat nasib orang lain. Hah? Saya bilang apa? Ini rasa kan ya, rasa ini seperti apa ini? Nah itu tidak baik. Walaupun tradisinya betul. Nah, orang munafik ini menunggu-nunggu peristiwa antara orang kafir dan orang Islam. Kalau mereka ini mau menunggu-nunggunya memanfaatkan situasi. Karena mereka ini pelimpan, punya dua kaki gitu ya. Mereka menanti-nantinya seperti itu. Fa in kana lakum fathun minallah. Kalau bagi kalian itu kemenangan dari Allah, fatah itu bisa pembukaan, bisa berarti kemenangan. Kalau kalian yang dapat kemenangan, hai orang-orang Islam, kalau mereka orang-orang munafik ini, lihat, loh, orang Islam dapat kemenangan. Mereka akan berkata, alam nakum ma'akum, kan kita bersama kalian. Nah, ini ada dua makna. Alam nakun ma'am. Kan ada kita, makanya kalian menang. Nah, bisa makna yang kedua, alam nakum ma'akum, bukankah aku ini ikut bersama kalian, berarti kalau kalian bagi-bagi harta rampasan, aku juga dapat. Jadi cari keuntungan tok ini orang munafik ini ya. Nah, kemudian kata Allah, wa in kana lil kafirina nasibun. Sedangkan jika orang-orang kafir mendapat bagian, orang yang beriman, Allah mengatakannya fathun. Kalau orang kafir, Allah mengatakannya nasibun, bukan fatah. Karena hakikat kemenangan yang sebenarnya itu orang yang beriman. Allah ini pasti akan
akan memenangkan orang yang beriman ya. Mau apapun usahanya orang-orang yang memusuhi Allah, pasti Allah akan membuka jalan bagi orang yang beriman. Dan itulah hakikat kemenangan yang sebenarnya. Sebab jika orang yang beriman itu menang, maka petunjuk Allah itu akan tersebar, orang akan menjadi bahagia, maka itulah kemenangan. Tapi kalau orang kafir menang, nah, itu bukan menang, itu cuma nasib saja mereka, nasibnya, mereka dapat nasibnya. Allah menghendaki, dan ini juga menunjukkan orang Islam itu tidak mesti menang. Tidak mesti menang dalam peperangan, tapi mereka itu tetap menang. Walaupun mereka kadang-kadang juga kalah dalam peperangan, dan orang kafir saat memenangkan, mereka itu tidak menang pada hakikatnya. Cuma dapat bagian saja, sama Allah dikasih bagian berhasil mengalahkan orang Islam. Tapi kemenangan tidak pada mereka. Kemenangan itu hanya miliknya orang-orang yang beriman. Wa in kana lil kafirina nasibun. Orang munafik ini ya. Kalau orang kafir yang dapat nasib bisa mengalahkan orang-orang Islam di masa Rasulullah itu, lalu mereka orang-orang munafik itu berkata, alam nastahwidz alaikum, istahwada apa ini? Menolong. Apa kalau istahwada alaihimu syaitan? Menolong. Wah, syaitan tidak mungkin menolong. Maksudnya apa? Menguasai. Menggelit. Jadi maksudnya kalau alam nastahwidz alaikum, orang munafik itu kalau yang menang orang kafir, dia mengatakan, bukankah aku berkuasa atas kalian? Maksudnya kalau mau aku bisa ngalahkan kalian, tapi kalian menang ini karena aku berkuasa kepada kalian. Aku jadikan kalian itu menang. Gitu ya, maksudnya seperti itu. Aku jadikan kalian itu menang. Alam nastahwidz alaikum wa namna'kum minal mu'minin, dan bukankah kami yang mencegah orang-orang beriman itu bisa menang terhadap kalian. Jadi kalian menang itu bukan karena kalian. Kalau tidak ada kami, kalian tidak mungkin menang, gitu ya. Kalian menang kan karena kita ini menyampaikan kepada kalian rahasia-rahasianya orang yang beriman, sehingga kalian bisa selamat dari taktik mereka. Kemudian kalian menang karena kami ini menyebarkan fitnah di tengah orang-orang yang beriman, sehingga ratusan pasukannya Nabi Muhammad itu tidak jadi ikut perang. Waktu perang Uhud itu ya, balik ratusan pasukan pulang gara-gara fitnahnya orang-orang munafik ini. Jadi kalian menang itu karena kita. Kalau kalian punya, lagi-lagi kembalinya fulus ya. Nah, kalau kalian punya uang, menang sesuatu, punya pangkat, jangan lupa kami. Kalau tidak gara-gara kami, kalian tidak seperti ini. Ini orang munafik ya. Fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah. Lihat ini Allah menunjukkan ini. Orang munafik ini seperti ini, diberitahu oleh Nabi Muhammad, dikasih tahu sama Allah. Ini kalau kalian menang, mereka ngomongnya kayak gini. Tapi kalau orang kafir yang dapat bagian, mereka juga bicara seperti ini ya. Fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah. Nanti Allah di hari kiamat akan menghakimi di antara mereka semua. Orang Islam, orang munafik, orang kafir dihakimi semua oleh Allah Subhanahu wa taala, termasuk khususnya orang-orang munafik. Nah, karena orang munafik yang plin-plan ini ya. Walayyaj'alallahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Lihat ini. Ini dalil dari apa yang saya sampaikan tadi ya. Allah tidak lan. Lan itu artinya tidak akan pernah. Allah tidak akan pernah memberikan kepada orang kafir. Jadi Allah tidak pernah memberikan jalan kepada orang-orang yang kafir
ke atas orang-orang yang beriman. Apa maksudnya? Maksudnya orang kafir itu tidak akan pernah mengalahkan orang-orang yang beriman. Ini ada banyak arti. Yang pertama, yang disebut di dalam ayat ini mukminin. Jadi yang tidak pernah dikalahkan ini siapa? Bukan orang Islam yang disebut sama Allah ya. Bukan ayat ini bukan wala ya'alallahu lil kafirina 'alal muslimin, tapi 'alal mukminin. Allah juga mengatakan wala ya'alallahu lil kafirina 'alal ladina amanu, bukan orang-orang yang beriman, tapi mukmin. Saya pernah mengatakan mukmin al-mukminin atau mukminun berbeda dengan alladzina amanu. Biasanya di dalam Al-Qur'an kalau Allah menggunakan kata-kata al-mukminin itu berarti orang-orang yang teguh keyakinannya. Tapi kalau orang-orang yang beriman yang belum keyakinannya teguh atau yang sudah teguh, biasanya Allah menggunakan alladzina amanu. Saya pernah memberi contoh orang-orang yang menulis dengan penulis. Beda enggak? Beda. Setiap penulis itu bisa menulis, tapi orang-orang yang menulis belum tentu jadi penulis semuanya. Orang-orang itu menyanyi sama penyanyi. Jauh bedanya. Yang menyanyi itu ada yang fals suaranya. Tapi kalau penyanyi pasti merdu suaranya. Nah, orang-orang yang beriman dengan mukminin dengan alladzina amanu beda. Ini makna yang pertama. Makna yang pertama, Allah tidak akan pernah memberikan celah bagi orang-orang kafir terhadap orang-orang yang berkeyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita mau ditolong Allah, maka kita ini harus punya keteguhan dalam iman. Nanti Allah tidak akan memberi celah kepada orang-orang kafir. Nah, kenapa sekarang orang kafir ini punya celah? Karena kita imannya melempong semua. Tidak punya keteguhan dalam keimanan kita. Makanya orang Islam itu jadi bulan-bulanan sekarang ini. Karena kita tidak punya keteguhan. Jadi satu-satunya cara untuk mengatasi kondisi umat Islam sekarang ini bagaimana sih? Buat partai, sama seperti mereka, enggak? Oh, kita ngatur siasat, taktik, enggak? Oh, ini, kita harus punya grup-grup di media sosial untuk meng-counter, enggak? Sebenarnya enggak ada manfaatnya. Enggak ada manfaatnya semuanya. Apa yang harus kita lakukan? Teguhkan keimanan kita. Teguhkan keimanan keluarga kita. Teguhkan keimanan tetangga kita, kanan kiri umat Muhammad SAW. Ajak mereka kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Mempertebal keyakinan mereka. Allah nanti yang ngatur. Urusan orang kafir itu bukan urusan kamu, Allah yang ngatur. Kalau kita iman kita teguh, Allah tidak akan memberi jalan kepada orang-orang kafir terhadap diri kita. Nah, apa jalan itu yang dimaksud? Yaitu kemenangan, celah untuk merusak nama Islam, celah untuk memfitnah Islam. Tidak dikasih jalan sama Allah SWT. Kalaupun mereka memfitnah, ujung-ujungnya nanti fitnah mereka itu berbalik kerugiannya kepada diri mereka. Lihat dulu Nabi Muhammad SAW. Tidak pernah balas sama sekali ya urusan itu. Perjanjian Hudaibiyah sudah itu contoh yang paling dahsyat itu. Perjanjiannya itu isinya secara teknis merugikan orang Islam semua. Diterima sama Nabi, tapi kerugian itu berbalik kepada orang-orang. Orang-orang kafir berbalik kepada mereka sendiri. Karena zaman itu isinya Nabi Muhammad SAW, Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abu Waqqas, Salman Al-Farisi, orang-orang top semuanya. Yang sekarang isinya siapa di zaman ini? KW semua. KW-nya KW ini sudah.
Dan mudah-mudahan Allah mempertebal iman kita. Amin. Memunculkan lagi umat-umat Islam yang seperti Abu Bakar Asyik, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, Zaid bin Haritha, di keluarga-keluarga kita insyaAllah. Amin. Nah, ini yang penting. Ini makna yang pertama tadi ya, mukminin. Makna yang kedua, maksud Allah tidak akan menjadikan jalan, yaitu Allah tidak akan menjadikan jalan bagi orang-orang kafir untuk menghabisi orang yang beriman. Orang yang beriman ini tidak mungkin habis. Cahayanya Allah itu tidak mungkin habis. Wallahu mutimmu nurihi walau karihal musyrikun. Allah itu akan menyempurnakan cahayanya walaupun orang-orang kafir, orang-orang musyrik, orang-orang munafik tidak menyukai pun. Nah, pada akhirnya nanti usaha mereka itu sia-sia. Walladzina kafaru fata'san lahum wa dhalla a'maluhum. Ini makna yang kedua. Makna yang ketiga, ada yang menafsirkan Allah tidak akan memberi jalan kepada orang-orang kafir ini nanti di surga. Tidak punya jalan kebahagiaan terhadap orang-orang yang beriman, seperti jalan bahagia yang dimiliki oleh orang-orang yang beriman, seperti surga yang dimiliki oleh orang-orang yang beriman. Orang kafir tidak punya jalan begitu. Nah, ini dua ayat yang bisa kita pelajari. Insyaallah ayat berikutnya akan kita bahas di pertemuan yang akan datang. Innal munafiqina yukhadi'una Allah. Ini sudah mau juz. Satu juz ini ya. Sudah mau satu juz ini. Ini sebentar lagi selesai satu surat An-Nisa. An-Nisa itu sampai berapa ayat? 170-an ya. 176 ya. Tinggal 30 ayat lagi. Semoga Allah menjadikan kita termasuk mereka yang mendapatkan nasihat dan mengikuti dalam kehidupan sehari-hari. Amin. Ya Rabbana atarafna bi annana atarafna wa annana asrafna ala laqa asrafna wa tub alayna tawba taqsil li kulli hawla wa sturlana al-awrati wa aminir ru'ati wa gfir li walidina rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani wa syairil millani wa kulli zi mahabba au jiratin au suhba wal muslimina ajma amin rabbi isma hadal wajudan manna labik isabin minna بالمصطفى الرسول نعطى بكل سوري بالمصطفى الرسول نعطى بكل سوري بالمصطفى الرسول نعطى بكل سوري صلى وسلم ربي عليه عند الحب وآله وصحبه عداد كرش السربي والحمد للإلهي Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.